Nýju litlum raðhúsum sem öll voru eins. Ah, hvað veðrið er gott. Ah, og þannig kemur bréfberinn með póstinn. Bittu nú við. Þetta sýnist mér vera númer 6, já. Já, þá fyrir þetta bréf hingað. Já. Og þetta númer 7. Og þetta númer 9. Og þetta Góðan dag. Heyrðu, þetta bréf ekki til mín. Ha? Ó. Þú látið bréf til mín á númer 8 en húsið mitt númer 2. Bréfberi, bíttu. Þetta ekki mitt. Þetta ekki til mín. Þú hefur ruglast. Þú hefur borið þig í vitlast hús. Ég svo nærsýnn, ég get ekki lesið tölurnar á bréfunum og ég sé ekki húsnúmerin. Ég verð að hætta sem póstmaður. Hertu flugan póstusæll, kannski getum við bætt úr þessu fyrir því. Ef húsnúmerin eru of lítil til að þú sjáir þau, þá verðum við að finna ráð við því. Mér sýnist eins og þú ætla að fara að byggja eitthvað. Þau eru búin að breyta öllum húsunum á einni nóttu. Ertu ekki hissa? Þetta hús er skrítið í laginu. Það er eins og talan einn. Já, nú sé ég það greinilega. Hér er bréf til þín, Barbafróð á númer 1. Ekki rétt? Þegar þú sé númer 2, trúar ekki þínum eigin augum. Ég hafði húsið eins og kuðung í laginu. Ég sækja ævinlega fyrirmyndir til náttúrunar í verkum mínum. Þetta bréf á númer 2. Þið hafi gert mér starfið svo auðvelt. Ég hélt ég að hætta af því ég sé svo illa en takk ykkur fyrir. Bréf frá kærastanum, númer 3. En gaman, þú skalt fá koss fyrir. Þetta bréf... Þetta bréf, númer 4, Barbasveinn. Ég læt bréfið í póstkassan, Barbasveinn. Nei, ekki láta það í kassan. Akkur ekki? Af því að það er aðrið sem nota hann. Æ, en fallegt. Landpósturinn tekur við bréfum að númer 5. Bréfberi. Já, númer 8, Barbapappi sjálfur. Já, ég skal taka við bréfum fyrir númer 9, en svo líka númer 10. Númer 10? Hvað það? Komið, Barbapapp. Við skulum sína bréfberanum til hvað við höfum við númer 10. Hingað eru engin bréfsend. Þetta tómstunda á leikjastaður. Þetta nú skemmtilegra en að bera út póst. Það ég að viðurkenna. Vertu nú blessaður. Við sjáumst í fyrramálið.